Salmo 44, Liberashon di tempu pasá i prueba di awor. Pa e dirigent di kor, un maskil di e yu hòmbernan di Koré. O Dios, ku nos orea nos a tende, nos tatanan a konta nos, e obra ku bo a hasi den nan dianan, den e dianan di promé aya, ku bo mes man bo a kore ku nashonnan, i bo a planta nos tatanan, bo a afligí e pueblonan, i bo a plama nan tur parti. Pasobra no ta pa medio di nan mes spada nan a poderá di e tera, ni tampoko nan mes brasa a libra nan. Ma bo man drechi i bo brasa i e lus di bo presensia, pasobra bo tabata stima nan. Abo ta mi Rei, o Dios. Ordená viktorianan pa Yakob. Pa medio di bo nos lo tumba nos atversarionan. Den bo nòmber nos lo trapa riba esnan ku ta lanta kontri nos. Pasobra lo mi no konfia den mi bog, ni mi spada lo no salba mi, ma abo a libra nos for di nos atversarionan, i bo a brongosá esnan ku ta odia nos. Den Dios nos a gloria den henter dia, i nos lo alabá bo nòmber pa semper. Sinembargo, bo a rechasá nos i a pone nos na bèrgwensa, i bo no ta sali huntu ku nos ehérsitonan. Bo ta hasi nos hala tras pa e atversario, i esnan ku ta odia nos a kohe botin pa nan mes. Bo ta entregá nos manera karné ku ta wòrdu matá pa kome, i bo a plama nos meimei di e nashonnan. Bo ta bende bo pueblo barata i no a hasi ningun ganashi ku e benta aki. Bo a hasi nos un reproche pa nos bisiñanan, un bofon i un despresio pa esnan rònt di nos. Bo ta hasi nos un proverbio den e nashonnan, un kos di hari den e pueblonan. Henter dia mi desonor ta mi dilanti, i mi humiashon a poderá di mi, pa motibu di e bos di esun ku ta reprochá i blasfemá, pa motibu di e presensia di e enemigu i e vengadó. Tur esaki a bin riba nos, ma nos no a lubidá bo, i nos no a kibra bo aliansa. Nos kurason no a hala tras, ni nos pasonan no a desviá for di bo kaminda. Sinembargo, bo a kriba nos na pida pida na un lugá pa chakal biba aden, i a tapa nos ku e sombra di morto. Si nos a lubidá e nòmber di nos Dios òf a ekstendé nos mannan na un dios stranhero, Dios lo no a diskubrí esaki? Pasobra e konosé e sekretonan di kurason. Sí, pa bo kousa nos ta wòrdu matá henter dia. Nos ta wòrdu konsiderá komo karné pa wòrdu matá. Lanta, o Señor, pakiko bo ta drumí? Spièrta, no rechasá nos pa semper. Pakiko bo ta skonde bo kara i ta lubidá nos aflikshon i nos opreshon? Pasobra nos alma a baha bai te den stòf, nos kurpa ta pega na tera. Lanta pa yuda nos i redimí nos pa motibu di bo miserikòrdia.